Bonjour et merci pour la fidélité. On va faire une vidéo à mooré, très important. Donc, je fais comme d'habitude, je partage avant de commencer. Parce que c'est difficile pour beaucoup de personnes de partager nos vidéos. On demande aux gens de ne pas partager. Donc, ça fait que nous-mêmes, nous sommes obligés de partager dans quelques-uns de nos groupes là, avant de commencer. Donc, pour la barka. Sãn biisã fãa gill sẽn kelg tõndo Burkina Faso la zamaan zẽnse rũnnã wã d na n goma moore tɩ tõnd me mi yaa yɛl-kẽer réseaux sociaux wã d sã n wa tɩ yẽndb n mik tɩ maana wala wa video wã moore tɩ yaa wa ziri buud la b rɩk n taas neb wʋsgo tõnd me watame n lebg n lebga ne moor kɔa n na yɩl tɩ neb nins sẽn da zoe n wʋm b yel-kãngã bɩ b lebg n tõog n kelg tõnd me sẽn tar tagsg n tõe n kõ bõn-kãngã pʋgẽ kɔa tɩ tõog n sõng taaba. Burkina Faso yella yaa leebgo ket n wɛdda yaa ket n yɩɩnne tõnd me pa tar yaab tɩ d wa gom sã ne tẽngã yelle parce que sẽn be neng ning rũnnã wã pʋ-yagsmã zĩri wa rãmb paama pãng rũndã rũnnã wã yem yaa bãmb me la nebã kelgd wʋsgo. Donc daar ninga a ka nana n kõ tõnd ye nebã tẽedame tɩ yaa wa sẽk la tõnd tar daar fãa sẽk ka be la yaa woto tõnd me tʋmdame la d wat n maan wa tõnd me sẽn tõe tɛka. Bon, ay ka wa tɩ d zoe n blok bãmb rãmba tõnd yeelame ka wa yaa yaarã sã n wa waoog n bala tõnd blokdame kɔa n deng n bas t'a soaba wʋʋm tɩ m yaool n bloka yaa ka wa waoongã ka boone yãmb wa yãmb sã wa ta n get n tɩ ka sakdba tɩ yãmb tar loore parce que ka wa yãmb ne tʋ tɩ goma re tõnd zoe n bloka yãmba haya bɩ kẽng tɩ nebã taab ket n bee n dat n kelga. Donc voilà, yaa wa sẽn da wilgdã la nanda n na n deng n tika video bile wilg neba daar ninga nebã sẽn mi n wa kẽ wẽnd yɛla tɩ yãmb sã n ka maag meng n kelgã nebã zir wa yaa wʋsgo nebã rɩkda fãas yella mam pa mi mam na fãas yella meng woto mam sẽn mi wa tɩ kelg zĩig ning nina meng n yagd woto kɔa fo zĩnda woto tɩ fo ka mi fo na n yɛɛla sabe gesi video la mam yã zaame wa n yi yẽrame ned a yembr n maan video t'a siid wɛsba siid noore vraiment quoi, vraiment yaa yelle. Burkina tara artiste yembre tɩ boon t'a Hugo Boss. Donc Hugo Boss a maana video n wilg neba yẽnda bãmb sẽn kẽng Fãna ambassade wã n tɛg n maan tigr buud beene t'a film tigrã bõe n ninga paasã pʋga ka zaame ka ra bɩ tẽ ye parce que mam kẽnga menga paas wã na tɩ gesa yẽ menga sẽn ninga TikTok pʋgẽ wã yaa décembre cuuga la sẽn pii la naase la sẽn ninga la Hugo Boss ninga a wilgame a wilga neb nins sẽn da be b tigrã pʋgẽ wã tõnd yã smati rãmba yãnda chuba chu rãmba bõe rãmba nebã ra yaa wʋsgo artiste rãmba ra yaa wʋsgo n tɩ tigim taaba France ambassade pʋga n na n maan b tigra. Donc nin-kãngã soaba rɩka video wã n yeele tɩ yãmb neeme Burkina artiste bãmba yaa neb sẽn kis tẽngã yaa neb sẽn pa nong sẽn yaa ne Burkina neba yaa neb sẽn pa nong capitaine yaa neb sẽn pa rat tɩ tẽngã yi tɩ bõe yĩng tɩ b kẽng France ambassade wã n tɛg n maan tigr beene tɩ Burkina nebã kise France rãmba yaa bõe rãmb tɩ bãmba wa kẽngd ambassade kelge goamã sẽn tɩ tak ning ning Burkina nin-bʋg n kɩ France rãmba yãmb yalemda sãn telgda tẽng tɩ yãmb rɩk France rãmb n maan yãmb bɛɛba paka yãmb dɛ yãmb tik bũmb ninga yẽ tɩ paka yãmba nebã pa tar beem ne France rãmba dɛ France politika sãn pa nooma tõnd tẽngã rãmba tɩ b rat n malg France politika b malgdame France nin-buiidã pa tar kɩbar ne Burkina neda kelgdame Burkina neb vɩla faransɛ tʋmdẽ paamd b sẽn paamde sõngd Burkina rãmba yãmb kelgdame tõnd ambassade bee France diplomate rãmb bɩa be Burkina nebã fãa vɩɩ France tɩ koɛɛg ka ye yãmb sã n wa be yir be tɩ tara kɩbar ne France rãmbã bɩ modg n tɩg n bao yẽ n malg ned pa tar kɩbar ne France rãmb de. France ambassade n be be. Burkina nebã sã wa getame tɩ tẽngã taoor rãmb gesame tɩ bãmb pa rat lɛlɛ bɩ pag ambassada. La ambassada sãn ket n pakd beene tɩ tʋʋm ket n tʋmdẽ tɩ sõngr be tɩ yãmb sãn data wala wa maanda tigr bɩ tɩg n kɩs lɛta be tɩ yãmb rata sõngre tɩ b ket n sõngd yãmb tɩ bãmba rãmba tɩ tigim taab be n na n maan yaa bãmb me projet yaa tʋʋm b sẽn dat n tɩ tigim taab be n sõse yaa sẽn na n malg Burkina tɩ yãmb yet tɩ pa tõe n kẽng France ambassade wã n tɩ zĩnd be maane. Burkina ne pa ket n va yaasd France la ned nebã ket n kẽndame tigrã n tɩ tigim be yaa bõe la b tɩg n maane. Yãmb pa mi baa foe pʋgẽ wã la y be be n gomd yãmb dat yaa bõe lam la nebã tɩ maan be yaa tʋʋm b tɩg n tʋm n na n sõng wã. Igo bosa soaba mam yẽ mam malg n gesa la bilfu yʋngã la mam maag n gesa busgo m da yãta lame la m nan pa ges yaa bõe la a maande mam malg n na n kẽ n ges zẽnna tʋʋma fa. Vraiment quoi, nebã tẽedame tɩ sankarisme sã ye tɩ sankarisme yaa yiibã la n malg drapeau n sẽb zugo bala n malg fũu n bobe n dɩka Assimi Goïta ne a Tiani fota ne Ibrahim Traoré fota mabg yõ wã bala n yɩ tɩ yã vɩɩg wã yaa tõnd yaa patriote rãmba, tõnd yaa patriote bõe la y maan n kõn tẽnga a Igo bos soaba mam malg n tɩ ges yʋng n na n ges yaa bõe la a maanda mam tɩ gesame tɩ yaa ned n maan concert dãmb menga n dɩk n ligd n met école se pa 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 mam da ka mam da. En fait, mam neb n be mam wʋmd bam la m pa paam n kẽ n gese mam malg n na n kẽ neng n gese a yaa ãna mam yãam tɩ yaa ned sẽn maan concert dãmb menga n yetɩ concert fãa ne école, concert fãa ne école t'a maande la met école se nin-kãng soaba n na n kẽng n tɩ tigim n zĩnd n dat n maan yẽ tɩ yaa sẽn maan woto la sẽn met école sa yãmba tɩ zĩ n tar fig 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 tɩ m yaa sãnkara m yaa sãnkara fo na n tõg n me no-sẽk meng n kõ Burkina nebã ã. Est ce que fo tõog n me baa yaa kɛrɛnd meng n kõ bii Noël la sẽn kolga yãa soaba maanda concert dãmb n met école se n sõng tẽnga tẽngã taoor da meng mielem tɩ b kẽng France ambassade wã tɩ zĩnd be n maan tigr be tɩ yãmb na n yiki n dɩk n yetɩ b pa nong nebã ye tɩ kẽ tɩ artiste rãmbã pa na n kẽng n tɩ yɩɩl n sõng naaba n pa yɩɩndẽ tɩ Burkina artiste rãmbã sẽn be wa au lieu tɩ b tɩ yɩɩle n sõng naaba b pa yɩɩnde b bee be n kẽnd n pa yɩɩnde ãn n pa mi yãmba ãn n ka mi yãmba yãmb yaa neb ned sẽn tõe n sõnge artiste rãmbã sẽn kẽnd n pa yɩɩnda b mi n pa yɩɩnda võore nebã zĩnde ka yã wɛ a fulo birame kẽngã ka n tɩg n yɩɩl campagne rãmba a rok rãmb lika nebã nebã pa rɩk nogdba yãmb kẽnda yãmb yaa neb n mi bũmb la b kẽng n tɩ yɩɩl ka momsã iibe iibe ka ne ka tɩ naamã to wakat tɩ yãmb ye wẽnend ka momsã yetɩ yaa bãmb da be ka yɩɩnde nebã pa mi yãmb la yãmb yaa neb nebã sẽn pa mi Burkina ka. Est ce que neb nins sẽn da be ba blɛ tẽngr ka tɩ artiste rãmbã da be ka yɩɩnda a blɛ rãmb n loa yãmb pa yik ka yetɩ yaa bãmb n da be ka yɩɩndẽ la artiste rãmbã tara gũus n meng wɛ b tara gũus menga parce que yãmb pa neb ye yãmb pa zoeed kek yãmb pa sebgã sẽn wẽnem da tɩ yãmb loa be yãmb na n ye kẽnga be momã sãn yet tɩ sɩng nebã tʋ mam yãta nebã n saar yaa no artiste rãmbã pa yɩɩnde tõnd bɩ gɛɛre nebã pa yɩɩnde nebã pa sõngde nebã pa maan woto b na n yɩɩlame tɩ b pa mi yãmb la yãmb pa wa tẽmsã taab rãmb dɛ tẽmsã taab rãmb miime tɩ na-kãngã sãn loog ned tõe n suteni la nam tɩ baa naamã sãn loog bɩ a le goma tẽngã yelle ned sãn suteni tɩ naamã lola yãmb t'a soaba ra le gom tara bɩ kan goamda ka woto la yãmb la tɩ yãmb wara tɩ artiste rãmbã yika n yɩɩle b na n yɩ n yɩɩla bõe yɩɩla non b pa tõe n yɩ n yɩɩl wa b pa tõe n yɩ n yɩɩle b pa tõe n yɩ n yɩɩl wa yãmb magda sẽn data fãa bɩ yi nika fãa mi yɩɩla sẽn yɩ n to-to ning fo me sãn yi bɩ sẽn yɩɩle sãn yi bal bɩ fo me yɩɩl n kõ fo pa yɩɩd tɩ ned wa zab ye. Donc bas-y artiste rãmbã sɩɩ tɩ nebã mi yãmba sẽn na n leb n tɩ paase ya bũmba yela mam da rat n kɩk bilfu parce que mam gomda la depuis semaine dã fãa tɩ la le gom n paase dẽ na le gom n paase ya dĩinã taoor dãmb sẽn yit n maan waazu rãmba yãmb sãn ges rasmã noorã yel-kãngã mam tara kɩkd beoog fãa yãmb sãn ges Facebookã pʋga dĩin taoor dãmb n be rasmã noorã tɩ yaa leebg bala Burkina yella a yaa kãseng wʋsgo video la nebã kõ mam m reeg n ges ka momsã am yeela yãmb kɩreng rãmbã sẽn wat Burkina rasmã noorã tɩ yaa waazu rãmb la tɩ yaa artiste rãmb la n wat tɩ Burkina yaa tõnd ligd la wat n na n bao ligd nebã ka nong tõnd ye nebã gesame tõnd yama n ges tɩ tõnd menga yella ka pak tõnd ye tõnd datame ba tɩ b wat n yɩɩn b wẽ wa tog tõnd dat n wʋma nebã fãa bãnga tõnd võore kɩtame tɩ goabg la rɩ tõng fãa tɩ yaa neb nins n saad n baamdba wo tɩ yaa pasteur rãmb sẽn pʋʋsd wo tɩ yaa moẽem yoko sheik rãmb sẽn maand pʋʋsg wo. Wɩsgã fãa sẽn yaa ligd baoodbã zoet n wa t'a Burkina mo-mosã wã, tɩ zĩig fãa yaa tɩɩm zĩig n puki, yaa zĩndame zĩig n puki, yaa neb n be be n gat bõe-rãmb saad n yɩlemdẽ tɩ bãmb n pʋʋg tɩ nebã paam ligdo, nebã paam tʋʋma, bũmb fãa b maandame la b na n pa tõog yẽ n sõng tõnd tɩ gɛ diisẽ sa ye. Yaa woto la tõnd mi tɩ tõnd kẽnda désordre sã wa be tẽngẽ. Yaa woto y baa y pa nong pĩnd na-rãmb sa b lɛɛrãmb da be ka yaara yõora pa maan ye. Ge zĩig fãa yaa tɩ ka pʋʋsg zĩig n paka woto n paka woto. Fo sãn lak Facebooka, yaa para yaa wa kõem tuso million wã tɩ n maan woto n kõ wa y kõem woto. Donc nebã meng pa gete yãmba tɩbs rãmbã ne pʋʋs rãmbã n pid tẽngã wagem wã. Yãmb pa tõe n tigim taaba n sõng naaba tɩ laafɩ wa Burkina. Yãmb tõe yaa zagla wa maan woto ge yẽ n pid tẽnga. Yãmb tẽedame tɩ yaa sõma la pa sĩig sõng wa pa bãn sõng ye, bãndra pa bãn sõng ye. Yaa rẽ fãa la mam na n kell wã bẽdka n kos n baas koɛɛ la mam kos moo naaba n togs koɛɛgã yembre, parce que tẽnga yaa sɩt yaa nasaar naam la naamã me a ket n bee moo naab nugu. Rɩl yaa moo naab ra maan sugri tɩ parce que mam pa mi n dat n gom ne moo na-rãmsẽ tõnd miningẽ wã ne tõnd buudẽ wã. Tõnd waooda moo na-rãmse, tõnd waooda dĩin taoor dãmba, tõnd waoogda ne kãsem dãmb fãa gilli la zĩ-kãngã wã. Rɩla mam kos moo naaba tɩ tõnd mi yeela tõnd nengẽ wã kan tɩ y be tome tɩ m zug be tẽngã. Rɩl moo naab rãmb lebg n ges n tɩ gom ne Ibrahim Traore laafɩ wã tẽngã kara kiir yelle, nebã yõgba ne yɛl nins n maand rũndã rũndã wã. Rɩl moo naab rãmb tɩ gom ne Ibrahim Traore, parce que tẽngã pa tõnd kẽna wote, tõnd pa be so-sõng zug ye. Tẽngã tara sãanga, kũ-rãmbã yaa wʋsgo, wẽnga yaa wʋsgo, tags rãmbã yaa sã tɩ nebã meng zĩig pa mi b na n maanda ye tɩ yaa d nadg pãng tɩ d rɩk yẽ n zab ne nasaara wã. Tõnd zabda ne nasaara wã, yaa ra bʋ la zab kãngã na n sa tɩ tõnd menga ge diisã yella. Tõnd pa gom ne ye, tõnd nebã yet tɩ b leo, puisque ligdã yet tɩ b leo wã beelame tɩ b leo tɩ d zab ne nasaara wã. Tu vois, tɩ d zab ne nasaara wã. Zabra yaa zabrã bãmb mo a woto wa b modgd nebã. Zabra lebga zabra yi, ligdã sẽn leooda yaa tɩ wa tɩ d zab ne nasaara wã, parce que nasaara wa loogã na sõngd nins sẽn da sõngda sõngrã ka le be wa. Donc lebga nebã leo tɩ d reng n paam ligdi n zab ne nasaara la d zab ne gedi ka tõe wa tɩ nebã yõgba meng mosã wã. Yaa yẽ n lebg yella meng mo-mosã tɩ mam dat n yeel moo naab rãmb rɩla bãmb ges la b ra bas tẽngã tɩ sãam ye. Yaa sɩd Ibrahim Traore yaa b naaba président la tẽng na Burkina menga naama bee moo naab rãmb nengẽ me. Rɩla bãmb me gome la b ra bas yẽ wã ye tɩ b sã n base ka sõma ye. Mam n lebg n dat n gom dĩinã pʋʋsgã rãmb zĩis wã ne yɛla sẽn yaa pã wã. M de yaa vidéo yi be wa tɩ vidéo nee wala wa tõnd ANR taoor soaba n tɛg n zĩ zĩiga, a tɛg n zĩig zĩig tɩ yaa wa seek rãmb n pʋʋsde ne wa kẽer yii kɩrenga, pa ne wa Burkina seek rãmb, parce que sẽn da baamdbã yẽ pa Burkina neb ye, yaa kɩreng rãmba n da yaa seek rãmba, pa Burkina neb dɛ tɩ Burkina ne seek rãmba waoog zĩig be la sẽn zĩig be wa yaa kɩreng neba tɩ yaa bãmb n pʋʋsde la b rɩkd koees n taasde. Yaa sõma tẽng fãa rata pʋʋsgo dĩinã taoor rãmb datame tɩ pʋʋs n kõ naaba. Merka rãmb pʋʋse, katolik rãmb pʋʋse, moẽmbã pʋʋse la goam n be tɩ yãmb sã n wa rɩkdã n yiisdẽ a tʋg n sõnga tõnd tɩ tõnd kolgd yella weoogo. A pa goam n tʋg n kẽ yaa wa welgda nin-bʋɩde. Yãmb sãn kelgd wa a zu ning b ra maan tɩ pʋɩ tɩ réseaux sociaux wã momã WhatsApp pʋgẽ wã, yãmb neera wa sẽn pʋt n gomda tɩ b tɩ yeel naaba tɩ b na n pʋʋsame tɩ bõe-rãmb wa wẽ, tɩ bõe-rãmb wa wẽ bɛɛba n wa maan woto, c'est à dire neb nins n kisb naaba, neb nins n pa sak naaba sẽn dat n maaneba. Tẽng ka be be tɩ neb ka ki pa rat naaba n pa maand wa. Seek rãmbã taab n da be be tɩ mam zĩnd tɩ b yet tɩ b yɩɩ Senegal. Senegal yaa n yeta a bõndo Senegal rao a yembr n be prison tɩ b yeta a Ousmane Sonko pa be prison la yet yẽ ne a Macky Sall yaa tee tɩ m tee t'a Ousmane Sonko soaba be prison. Yãmb na n yii be n wadg n wa Burkina n wa yetɩ neb nins n pa nonga Ibrahim Traore naama, yãmb dat n kãaba nin-bãmb rãmbã la a Sonko sẽn be prison tɩ nebã yii t'a pa nonga Macky Sall tɩ bʋʋrã yaa sã be wa. Est ce que yãmb kãaba bãmb rãmba la dĩin taoor dãmb pa tog n wa kẽ tẽng n kãabd woto ye? B tog n pʋʋsame ning sugr taoore, parce que sãn da yaa tõnd tẽngã taoor dãmb la tõnd tẽngã dĩinã taoor dãmb la sẽn gomda, yaa sɩd tɩ tõnd me neng wã nebã gomdame, nebã gomdame la nebã ratame. Sugrã zĩig la b tog n paasd n tɩ yɩɩda tẽng pa tẽ n be n tɩ nebã fãa nong naaba ye. Na-kãng soaba nan ka be, hal ba fo man yaa sãnkara n zĩnd ka wa neb n zĩnd ka n pa nonga sãnkara n da maanda la rũndã nebã pẽgda sãnkara maanda. Donc dĩin taoor dãmba tog n modgame tɩ rũndã tõnd be zaman yel ning pʋgẽ wã tog n yaa sugrã n tɩ yɩɩd. Yaa rẽ fãa la mam gom yãmb sã na n gee réseaux sociaux wã. Dĩin taoor dãmb yit n tʋʋg taab tɩ ninka fãa yaool n mi tɩ ninka fãa tara sã ne karen-biisi sẽn yaa wʋsgo fo sãn tar karen-biis wʋsgo tɩ fo yɩ n tʋʋd yã wã saba tɩ yõ me tar karen-biis wʋsgo n yɩ n tʋʋd. Donc fo karen-biisã ne bãmba fãa na n wa kẽe taaba. Tõnd yel ning pʋgẽ tõnd sẽn be wã nebã na n vʋʋg yella n kẽng zĩiga to la naabã sẽn sĩnd n get wã naabã rata bʋʋr sẽn be zĩig ning tɩ nebã na n tɩ loeb meng ne bʋʋra la bas bãmb tɩ bãmb zĩ kɛpe. Yaa rẽnda la tõnd n gomda yãmb kelgdame, yaa rẽ fãa la tõnd mi wa moon yaa n gomda sãn ka rẽ dĩin taoor dãmb yelle. Mam zika wã dĩin taoor dãmb yell pa pak maam, b yɩɩndame, b maanda bõe n pa kẽed be sẽn pak n maama yaa laafɩ wa Burkina kelga n pa be b dĩin rãmbẽ, pa be baa yem pʋga la sãn mi wa maan ne tɩ wa naag taaba a pa sõng tõnd tõnd na yel ning pʋgẽ wã ye. Sẽn na n wa kẽng wa tɩ baase yaa zaamẽ wã yãmb yẽnd tags rãmba be tɩ b ninga patãntã sẽn ninga yaa bõe pʋgẽ la patãntã sẽn ninga b yeelame tɩ b na n paasa sã ne na n yãka sã ne fonctionnaire dãmbã ligdẽ wã n naage sõng n zabe ne wẽnga yaa sõma a wa mam mi n wilgda bũmb ning buud fãa gill sẽn na n tõog n sõnge tɩ laafɩ wa Burkina a ka be sã ne nong tɩ ninka fãa naaga too ye. La fo sãn lik n ges yɛla sẽn maan to-to ninga sɩngrã wa tãag rũnnã fo sokda meng yɛl wʋsgo naamã sẽn wa n wa nebã yiika ne pʋ-yagsmã n yag n dõd nebã taaba tɩ na-kʋda sẽn looga b rɩka woto n kõ zagla rãmba, b rɩka ligd woto n kõ b rɩka woto maan nebã yiika n yage n dat tɩ nebã paam nonglem ne a iibe tɩ kẽer yaa ayo iibe tẽ yella iibe sẽn wa wa ayo ye iibe tẽ t'a iibe me yii ye tẽ pa na yem n dɩka salaire tɩ yẽ na n dɩka a militaire salaire la président da salaire yẽ pa na n dɩk yẽ saba. Nebã yet a vraiment fo ye maande yaa sõma fo sãn tõog n zoe Burkina nebã nimbãanega bala pĩnd rãmbã ra waame n paas b menga ligde n dat n tõog n tʋm sõma la fo sãn wa n wa yet tɩ fo gesame tɩ pĩnd dãmbã pa maan sõma tɩ fo na n bas fo salaire président da salaire la fo rɩk sã ne fo salaire ning fo n da rɩkda wa yaa sõma wẽnd barka fo yẽ wʋma Burkina nebã yelle. Donc a yel woto wa nebã sũur yɩ noog wa la yella sẽn sɩnga taga rãmbã zĩig ninga zĩig fãa, parce que pĩnd dãmbã ra paasa essence tagsa tɩ nebã wẽ sãẽ, nebã wẽ sãẽ tɩ pa tõe ye bãmba sẽn wa bãmb n pa boog sã ne tags ninga nebã n da paasa pĩnd ligda bãmb menga sẽn wa bãmb lebg n paasa tagsa to paasa tags rãmbã zĩigse fãa. Zĩig ka be tags n ka ye sãn pa vʋʋsmã Canal Plus fãa paasam, Mega rãmbã paasam, Unité rãmbã paasam, zĩig fãa yaa tags rãmbã tɩ nebã yet yaa sõma sã sẽn na n tõog n sõng tɩ tẽngã fãagɛ wẽnd barka bala naabã ra yeelame tɩ kiuugã tãab la yẽ na maneg yella nebã yet ayo sã sẽn na n tõog tɩ tẽngã fãa bala ayo tags rãmbã paasgɔ tõnd sakame kiuugã tãab fao, kiug 12 fao, kiug 15 fao. La yãmb sã n ning tags zĩig n rog n ligd yaa yãmb me tʋg n yãasa wakat ning yeele d na n maana kõnt rãmba yaa n togs neba tõnd paama a woto yaa tõnd rɩka woto n ning ka tõnd sẽn paam ligda da n sõng tõnd tõnd maan woto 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 la tõnd n maana ka sekre tõnd ye ratame n le paas bũmb bilfu n na yɩl n tõog n paam woto n maan woto nebã ne a moasã yẽ b wilga tõnd b da zoe n rɩkmã bũmb ning b n tall n maana a sẽn sõng tõnd tɩ tõnd ta zĩig ninga la woto sã n yaa woto b ye b yeelame tɩ b rata woto. Donc d na yɩ n paasame n sõngba yãmb n wʋk n pĩnda village rãmbã pa lebe yãmb da yeelame tɩ wa kiuugã tãab tɩ yãmb na n lebsa village rãmbã yãmb n pa lebs village rãmba, village rãmbã zoeeme nebã yigsame kũ-rãmbã paasame tẽmsã fãa gill lebga sã tʋʋm pa tõe n tʋme tɩ yãmb le gãan tẽngre n lebg na yɩ paas tags rãmbã taaba la tags rãmba yãmb dat n yãka sã ne tʋm-tʋmdbã ligdã pʋgẽ la tʋm-tʋmdbã ligdã pʋgẽ yãmb dat n yãka yaa sõma. La yãmb dat n yãka yaa bõe maane? Yãmb yeelame tɩ y na n yãka tõnd-tʋmdbã ligdã pʋga la y kell kɛlga n kõba. La yãmba na n yãk tõnd-tʋmdbã ligdã pʋg la y kell kɛlga n kõ, kɛlg ning yãmb na n kõ wã, parce que teeda ligdã ket n da paasa tags rãmbã yãmb dat n yĩnga. Donc fo n dee kɛlga lebg n kẽng yɩ n tɩgenda bũmb yɩnga, fo le yãka fo sẽn kɛlga pʋga n le tɩ ra ya bũmb n pa sakd wa, parce que tags rãmbã tog n yãka zĩ-yɛnga. Soit yãmb yãk be la y sik teeda ligda, walla yãmb paas teeda ligda, yaa be la yãmb yãkda. La yãmb na n lebg n yãk neda ligd pʋga, n lebg n kõ kɛlga t'a reeg n yeb yɩɩnda e sãasẽ, a leb n ye yaoobe. Yaa wa ligd zãng la b reegre, yaa yẽ la nebã yɩt pa sõma wã, parce que mam gomd rẽ wã la mam gomd n yeelemdẽ wã, neb nins sẽn da yeelb tɩ tagsã pa tõe n paasa bee gouvernement wã. Yaa wakat ning yaa re la mi yeela yãmb sãn na n wɩde naam bɩ yɩ pʋ-peelem wɩdgã pʋga rat n wilgame tɩ bõe ra n maane wa. Yaa yãmb sẽn ka be wa yĩng la yãmb goamda a zagla rãmb sẽn be be wa bal la mam goamda. Fo sã n goma woto tɩ Wẽnnaamã wa n wẽnem tɩ fo menga kẽng be n pa tõe n maane, nebã pa tõe n sĩnd n get fo wa. A ba solmã baazie n zĩnd ka wa yaa a ba solmã baazie wuka yambmã ne kɩpa ra n pide paoos rãmbã n tɩ leb tele wa roog wã n zĩ be n yetɩ nin-buiidã nimbãanegã waoogame. Yaa rok tẽngr dɛ, yaa rẽ tɩ zabrã beeme, parce que kẽer n pa mi wat n yeelame tɩ yaa pĩnde pa pĩnde, rẽ tɩ zabrã beeme n yeele tɩ gouvernement dat n paas tags rãmbã la a rat n ning karen-biise tagsa bõn boonda soab tɩ ITS tɩ yel bãmb fãa yaa sẽn tõe n malg tɩ baa fʋɩ pa maane tɩ yẽ sãn da be be yẽ tõe n maaneb la tɩ fo wa yik rũndã n kẽng n tɩ be be, fo pa tõog n maaneg yella ye, fo menga fo pa tõog n malg yella ye, tɩ fo menga sĩnd n get bãmba tɩ bãmb menga lebg n namsd nin-buiidã tɩ fo sĩnda la fo menga kẽng n tɩ tong be n yet nebã tɩ a tɩ gouvernement na n wa kosame tɩ nebã leb n sẽbg kall yɛsa n sõnge nebã na yaa n sõnga a wãna. Fo menga n yet tɩ bũmb ningrã pa tõe n maana fo tɩ beebe n sĩnd n getẽ. Est ce que nebã tõnd saka yẽ wã? Nebã tõnd saka yẽ wã? Wɩsg fãa sẽn yit n yet tɩ tõnd sakame naabã sãn dat ba paas tagsa, yaa neb n pa tʋʋmd wɛ, pa tar nug tʋʋmd ye, tagsa pa yaood tags la baa fʋɩ pa tar nug tʋʋmd wɛ. Kẽer yii ka yetɩ fonctionnaire rãmba tʋm-tʋmdbã pa rat n sak n yãk ligd n kɩt b sõng zabrã wã ye. Fo pa tʋm-tʋmd wɛ, tʋm-tʋmdbã tara neb n zãada kelgdame, tʋm-tʋmdbã tara neb n zãada, nebã sẽn leb n yĩm bũmb yembr me. Burkina wã yella sẽn tar pãng to-to ninga, parce que nebã mi n tɩ rɩka b meng n tɩ makda Sankara. A Sankara wakat wã tɩ zabr ka dɛ, a Sankara wakat wã tɩ zabr ka dɛ. A Sankara meng da wa n yik n teegd ne nasar dãmba la d pa yaar meng dɛ. A Sankara n da teegd nasar rãmbã pa yaar dɛ, pa yik bala n gome n bas noor vɩʋʋdɛ. A Sankara ra pa zabd ne nasar rãmbã meng dɛ, Sankara meng ra pa zabd ne Français, Sankara ra pa zabd ne baa fʋɩ. A Sankara ra togsda nebã sɩda. Nebã sãn wa n dat n belga Sankara, n dat n ninga Sankara sãme, a Sankara pa sakr ye. La Sankara meng ra rata sõngre, la Sankara sõngra yaa sõngr sẽn na n tõog n sõnga. Sankara tara leb n wa bõs ye, Sankara ra reeda sõngde, la Sankara sõngra a ra yãkdame yetɩ mam ratame tɩ y wa kõm sã ne engrais yẽ wã m tõe n koome n bao n bara tɩ wa kõm rɩɩba ye. Yãmb wa kõ tõnd rɩɩba, tõnd na yɩ kʋɩɩm rãmba, tõnd pa na n tʋm ye. La Sankara ra kengda nebã pelsi tɩ b yɩ n tʋm b toore, la b ra zĩnd tɩ ned wat n kõt b ye. La tõnd n be yell ning pʋgẽ dũnna rũnã wã, tõnd pa tõe n tʋm wɛ. Yãmb neeme yella n paa yel tɩ yãmb pa tʋg yãmb wa n tãn rɩk a Sankara yella n sɩng nasaarãmbã tʋɩ n sɩng nebã rigbu n yet tɩ nebã fãa yi yãmb tẽngẽ wã. Nebã loogame, tʋʋmã be pa marsd wɛ, kelgdame, tʋʋmã ye pa marsd ye. Yãmb zĩ rũndã noog baa yãmb yike tɩ ned kõ yãmb engrais, yãmb na n koog yɛ ge dɩɩsã la sẽn wa n dig nebã fãa tɩ nebã zo yet yaa nebã n pa tõe n koola yɛ nimbãanega. Donc rũndã wɩsg beeme pa tõe n ko ye. Kẽer me n kom tɩ gedi wa sãam rɩɩba tɩ wa rigb n bas rɩɩba tɩ rɩɩba pa be n sãam pa tõe n yãgs. Donc nin-buiidã n pa tõe n tʋma, nin-buiidã rata sõngre tɩ yãmb me yaool n pa tar bũmb to n na n sõng b ye. Yãmb lebg n ratame tɩ neba yãmb lebg n wẽdsda nin-buiidã nengẽ, yãmb lebg n wẽdsda nin-buiidã nengẽ n dat n dee bãmb nengẽ. Mak n ge fo sãn be parem wa partiaga, fo sãn be partiaga yaa teeda ligd n paasa t'a partiaga wa tɩ bãmb yaool n zĩnd tɩ koma meng tar bãmb tɩ bãmb kot n tɩ b sõng bãmba. La teeda ligd n paasa pa yãk n yetɩ yaa waoogdg la bobo la kʋdg bal ye, pa yãk zĩig nins laafɩ wã n be. B yeelame b kellame n ning zĩig fãa. Yãmb zĩigã fãa tagsã ligdã yaa Burkina fãa, la sã yaa Burkina fãa tɩ neb yaool n zĩig pa koaada zĩig sẽn be village n be bãmba meng ko meng t'a yʋʋm a yopoe baa koome pa tõog n ko ye. Donc yãmb sãn be zĩ-kãngã yaa tɩlɛ yãmb na wa rata sõngd ne nebã taaba. Tõnd yaool n tɩ reel neb ninsã meng pa tõe n sõng tõnd ye, bãmb pa tõe n sõng tõnd wɛ, pa sũur tõnd yella pa sũur yik fõddd. Tɩ fo yik n yao sãmbre, fo pa tar ye. Yãmb kelgdame, tẽms nins sẽn da tõe n sõng nebã tao-tao wã, tẽn-bãmb la tõnd n zabd ne tẽn-bãmba. Yãmb neeme, tẽn-bãmb la tõnd n zabda, fo neeme. Donc fãa rãmba, baa fãa rãmba pa sõma, yaool yaa bãmb n da sõngre yɛl n be tɩ tõnd da tõe n remse pa yet pa tɩ lɛ tɩ b kẽng be dɛ, parce que fãa n gom ye yella nebã yika pãe. Tõnd n wudg n kẽng Risi wa, yaa pa ble la b yet tɩ b na n kõ tõnda la yaa ra ble na waame. Bãmba n pa tõn kõ tõnd bile menga. Est ce que bãmba tõe n sõnga tõnd ne ligd meng tɩ tõnd tõog n maan bũmb la ble wa menga b yet tɩ b na n kõ tõnd kiuo wãn la woto? Est ce que tõnd na yãa la ne nifri? Mam yeela yãmb ka tɩ ble yõka na n waka ye. Gouvernement na n yaam tɩ yaa yãnde tɩ b yik n leb yamba tẽng yamba n ra ble wã n wʋk ne yond wa belg tõnd ka tɩ yaa Risi n kɩse, parce que tõnd goamã meng wɩngda b sũye. B na wa baas n yiime n kẽng yamba n bao tẽng sẽn pẽ tõnd bala wa tɩgenda ble wa n sars be n wʋka wa zãm ka yetɩ yaa Risi rãmbã n kɩs tõnd, parce que yella meng rat lebga yãnde n miim bala. Bãmba na n leba wa togmã zĩig ning bala n raa bala n sars beene bala kɩ tɩ camion rãmbã rɩka wa pɩʋ tẽngã bal tɩ nebã yetɩ Risi ble wa waa sã ka rẽnda get tẽng rãmb. Fo n kẽng Risi tɩ b yetɩ koma tara tẽngã rãmbã tɩ b yetɩ b na n sõngba ne bile. Est ce que b yetɩ b na n sõnga larb rãmbã tẽngã yaa bande Gaza wa yaa a Putin yetɩ na n sõnga be a pa kɩs rɩɩba pa kẽng n kẽng be depuis. Pourtant bãmb yella yaool yaa nindaar n ka la a yetɩ na n kɩsa sõngra a zoe n kɩsa bãmb tɩ tõnd nengẽ wã. Depuis Ibrahim Traoré a mɛtɩ de tãmbela n kẽng be n tɩ bõs bile wã tɩ b yetɩ b na n kõ tõnd bile tɩ tãk rũnnã bile beel woto la tõnd nan pa yã ne nifre, tõnd nan pa yã ye. Mali rãmbã menga, depuis yʋʋmã yiib la woto, tɩ b na n kõ Mali rãmbã bile beel meng la Mali rãmbã pa yã. Yãmb neeme, donc yaa n dat tɩ yel tõnd tẽem sẽn be tɩ tõnd rɩka wara kɩɩrɛ nebã yaa ye. Yãmb sãn dat n rig fãras rãmba, rɩ la kẽng ned sẽn tar pãng n yɩɩd fãras rãmb me nengẽ n tõog n rig fãras rãmba. Ayɛy, tõnd n kẽng Risi bala wa ye a Putin sãn goma Putin yelle ye Macron na n zoe n bao a menga. A Macron toog ka be ne tõndo. Tõnd n be ka n yaandr menga tẽmsã rãmb nebã meng rag n pa mi tɩ tõnd meng yaa neb ye. Nebã meng rag n pa ne tõnd ye. Tõnd n be be n maandr bʋʋra zaalem kur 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 he yi tõnd tẽngã wã paga radio kãnga, paga tele kãnga. Nebã dũniyã n dega dũniyã ye pa kẽnda woto ne bʋ vɩɩda ye. Nebã tʋʋmdame, kelgdame, nebã tʋʋmdame, nebã tʋʋmdame. He sãn dat n pʋʋs Zezi wa, bɩ kẽng tɩ pʋʋs Zezi wa yaa ra wa gom ne maama Zezi yel ka. Mam zika wa n pa gom dĩin yel ka dɛ, mam gomda yaa tõnd tẽngã yel. Fo sãn min t'a Zezi yell n be sãn yik bʋ sɩng pʋʋsgo, kelgdame. Sãn leb fo wẽn-roogẽ wã sã n tɩ ta bʋ nadg pãng ne pʋʋsgo, yeela Zezi tɩ yell n ta tõndo, yeela Zezi yaa tɩ Sahel la rãmba gia diisã kʋʋda nebã la Zezi maan bũmbu. Ra wa wilg maama Zezi yel ka ye. Mam zika wa Zezi yella fo sãn yik, fo sãn kẽng wẽnd-roog, fo sãn yãmb sãn gomde, fo sãn tɩ pʋʋsa, yeela tɩ laafɩ ka be Burkina ye, nebã kiidem la tõnd datame t'a Zezi wa n wa sõng nebã tɩ laafɩ wa wa. Fo ra wa yeelmã mam goma Zezi yel ka ye. Mam zika wa t'a Zezi wo t'a bõe rãmb wo, mam pa gom ned yel ka ye. Donc fo sãn wa n mi tɩ fo na Zezi gomda ne taaba, fo sãn paama bʋs yeela tɩ mam yeelame tɩ Burkina wã laafɩ ka ye, koma rat n kʋʋ neba. A Ibrahim Traore yõgda nebã ne pãnga, yeela Zezi woto t'a Ibrahim Traore yõgda nebã ne pãnga. B sẽn dat n yet tɩ pa lebd be wã yĩnga, a yõgdba ne pãnga. Yaa koɛ-kãngã la mam dat fo sã wa na n pʋʋs bo yeela Zezi t'a Zezi meng miime tɩ mam zika wa yaa laafɩ wa sẽn kaoola mam gomd wakat fãa wã. Donc d na n paga fenêtre kãnga ra le wa yeel maam t'a Zezi n yet bõe ka ye. Wala fo ra ye wa gʋls ka t'a Zezi yet bõe. Donc vraiment quoi, nebã yaa yell bala bõe n gomd bõn kat fo wa yaa Zezi, fo na n maana woto tɩ f wa gom tɩ maam tẽedbã wa yaa yã. Vraiment quoi, nebã mi maan ne sugri. Yãmb sẽn mi ned n be direct pʋgẽ tɩ yaa sérieux quoi, yãmb mi maan sugr quoi, la yãmb da wa gʋls yɛl ye. Yaa ne mam pa mi nong karemd la mam gʋlsda, parce que wa n karemd quoi, vraiment yaa yelle ya neba nan pa mi ka wa yaa mam togsd neba neb kẽer pa mi ye. Yãmb namsda y menga mam paasa pʋka wa non la yõ soaba n pa gom ne yõ goam ye. Yaa neb nins sẽn tʋʋd mam gomda, parce que ka wa mam togsa nebã wakat fãa. Tõnd direct rãmba a ka direct n yaa wa partager, mete like ningi tomata partage tɩ direct a takame ningi bõn-bõe partage ya partage tɩ nan ka goma. Ka wa ka woto ye, ka yaa fo wa tɩ sãn noom fot fo kelg, sãn ka noom fot fo rɩk sora da nama tõnd ka ye. Mam yeela yãmb tɩ pʋʋm be, zĩig n be, gar-ball n be, yaa maasa bee be tɩ yaa wõrsg bala. Donc fo sãn wa rat yagra zĩiga, fo kẽngda be ned n tara pʋʋg tɩ be ba tɩ be wã fãa tɩ taba la yamda n gãe woto fara ha tɩ kooma ba ninga koom be tɩ ya yũub bal, tɩ ya wãbdba, tɩ ya fʋra, tɩ yaa vive Ibrahim Traoré, à bas la France, à bas la bõn bõe, tɩ nebã tar woto tɩ hali tɩ rugda tɩ yaa wa n koman tɩ zabi bɛɛba. Ah, momo sã wa yẽ gediisã baooda menga waay ka ziba bõn t'a nebã n gaamd woto tɩ tẽngã tar sãang bala, tɩ village neb tar zoeese, tɩ kũrãmã tar tɩ wat n togs nebã ba tɩ b yaa gali sõma ye naaba wa Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré yaa rao dɛ waay, tõnd nan pa yã rao woto tɩ tẽngã ta rao meng. Est ce que rao na wa n wa pag meng wogdga woto n pa tõe n yi n kẽng weoogẽ wã menga? Rapa la sẽn be b yĩngrã, soda sẽn be yĩngrã ya bãmb la rapa. Ned wa ta wogdg woto ne n rɩk yɩg bɛda n wa barricade zaka n kẽ n be pʋgẽ tɩ fo meng sãn kolgd 100 mètre bɩ b yet fo ra kolg ka ye. Rao maanda woto ha ya ra gaame meng dɛ. Rapa la sẽn be weoogẽ wã, VDP rãmba la rapa, FDR rãmba la rapa, tɩ b taabã lʋɩtẽ tɩ b yãt la b yet tɩ tẽngã yĩnga mam pa zoet n regl n bʋʋg rao wa ye. Yãmb la maama fo wʋm tɩ b kʋʋ fo zo-rãmb kã pʋga tɩ b lebg n tar yãmb n tɩ ledg kãa pʋg be fo meng sãn kẽ kã wã na n gãande yaa bõe n wat fo zugẽ wã. Rapa la bãmba nebã bee ka yɩ tɩ sõm pa gomd b goam ye, gomda b goam a ka tõe n wa zĩig woto n gomda woto ye, gomda b goam mi tʋʋm ning bãmba sẽn tʋmda yaa bãmb la rapa. Wʋm to-to n lika tɩ fo ye rebd be yaa bõe n be fo zugẽ fo rebda, yaa bãmb la rapa. La wa be wogdg tɩ yaa yɩ nebd conseil de ministre b yɩ n wɩgs bagda woto tɩ yaa kuro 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 tɩ naaba be taoor tɩ b zoeta woto hal n tabd nebã pa raood wɛ. Nasaar tẽng naamã menga militaire ma pa maan woto dɛ ka ya militaire ma pa maan wu saad sãn yi wogdga woto wɩkda bagda woto n be nebã taoor n wʋk sarzɛ rãmbã n pid yõoga n rɩk gã rãmbã n ning nuso n sẽb nenga tɩ yaa ninga tɩ nebã yaa iibe iibe yẽ wã ka malgr pa fãag tẽng wɛ. Tẽngã fãagrã la weoog wã raooda yaa weoogã pʋga f sãn yã gediisã tãab n zoe n wa leb wogdg n pag f mengã zĩ yãmb dat bɩ tʋ a damiba ra kẽnda weoogã pʋga, a damiba ra kẽnda weoogã pʋga tɩ soda paam victoire t'a tɩg n kõb décoration be y kelgdame. Hélico sãn da yika yaa nebã wã n kẽed hélico wã a pa wao wɛ la bãmb ra kẽnda be see tẽng fãa b ra kẽndame yɛla damiba rãmb pa kẽngẽ victoire n be zĩig ning fãa b ra kẽngda be n tɩ décor la yãmb pa yẽ tɩ Gibo yɩ victoire la a Ibrahim Traoré tog n tak rũndã taga Gibo victoire sẽn maan Gibo tɛk tɩ yãmb ye tɩ Gibo yɩ victoire yags nebã wa yika ye tɩ ye tɩ b ra rat n ree Gibo la pa tõog ree ãn n ra rat n ree Gibo gediisã wa wẽn lebg n loog tɩ b yik ne pʋ-yagsmã ka hɛ tɩ b ra yeelame tɩ b rat n reega Gibo, rat n reega Gibo, rat n reega Gibo bõe pa ziri. Est ce que ibe tʋg n taga be neb na wa n paam victoire tɩ yãmb pa na n tɩ félicite b n lebg n kẽng n tɩg n be gawa tɩ yãmb dat n regla tãn-koɛɛm n be n me log-tor yiri? Est ce que log-tor yir reglg ne neb sẽn fãa yãmb tẽngẽ yaa bʋg la yãmb na n kẽng n tɩ maan nebã yaa pʋ-yags neb wɛ rapa la bãmba. Donc ka wa tõnd sẽn gomda pa gom n paam noor rɩɩbo, pa gom n paam tɩ nebã wa yaa wʋsg tɩ paam vi rãmba. Mam sãn maan ka ba yaa nebã tãab n wa n yã tɩ yaa nebã naase wẽnd barka gomda a sãn lʋɩ yam soab nengẽ tɩ yaa nebã yiib menga a tara yõod n yɛs n na n lʋɩ sã ya ne rũms koabg zugu. Gom tɩrg sãn lɩ nebã yiib zug yam rãmb zug tɩ b rɩke a womda biis n sõs n tɩg n lɩb sã ya ne rũms koabg zugu yaa rẽ la tõnd zika wa nebã tãab n wa n komant wo nebã tãab n wa wo tõnd pa nams tõnd ye gomda wen yi tɩ neb kẽer reeg n tɩ tagse. Est ce que fo na wa zĩnd tɩ neb saadba tɩ yaa no yibe yaa raowa, yibe yaa rao tɩ tẽngã tar sãanga a yibe n wa bõe la yibe maan tɩ sõoga roke bõe la yibe maan tɩ sõoga damiba yãmb nebã yaa bʋʋre nebã tẽedame tɩ tõnd yellã a yibe sẽn da wa sãn da zabr sãn da ka be yibe yibe yaa fasi zabr sãn da ka be Burkina ha pʋ-yagsem ning ne ziri ning pʋgẽ nebã sẽn be wa a ra yaa sõma la zabrã yĩnga baa fo sãn yag n yag n yage wat n vẽnegame yaa rẽ la problème puisque zabrã pa tõn yag wɛ pa tõe n belg taab wɛ gesi vidéo rãmb meng be tɩ mam pa sakd n dɩk n publie wa ge bãmba sẽn tɩ rees tõnd zab teeda to-to ninga n wilgd ne vɩʋga n sẽb tõnd drapeau rãmbã tẽnga n rʋ n tabda n wilgd zab teeda b n reese Burkina tẽngã pʋg la beene tɩ fo mi tɩ yã mɛtɩ de tãmbela rãmb n tɩg n be télé wã n yagda tɩ ye tɩ tẽngã sẽn rega. Zĩig ka be tõnd n pa tõe n ta ye. Rabeemã kẽnga bɛɛbã nengẽ, rabeem na wa n kẽng bɛɛbã nengẽ tɩ yãmb gilgde n ningd couvre-feu rãmb village rãmbã pʋga. Est ce que rabeem na kẽng bɛɛbã nengẽ tɩ couvre-feu rãmbã be village rãmb n be tɩ yãmb tɩ ning couvre-feu rãmb n dag n pa kẽnd be menga ye? Neb yãmb na n tɩ ning b couvre-feu rãmba, yãmb mengã pa kẽnd be tɩ b tɩg n naag taab n zĩ tɩ gɛ dɩsã wa paam b zĩ-kãngã yẽ tɩ couvre-feu yaa sẽn ningd n dat n tʋme tɩ zĩig sẽn be couvre-feu sã wa kolg saabo tɩ bɩ tɩ b le paasa la kiu tã tɩ kolga saa yelle paasa kiu tã. Zĩig sẽn be tɩ tagsɩ moto pa zombde, moẽn zaal pa zombde. Yãmb tɩg n babs nin-buiide beene n sẽb b yẽa tɩ pa tõe n yɩ ne montɛɛr ye. Rɩɩb pa wat be, couvre-feu leb n ning be, yãmb n pa sõngdba. Yaa ra bʋɩ la tõnd na n yi tɩ nebã be tẽngã pʋgẽ ne ziri wã. Yaa tẽng dãmbã la problɛmã wa weeg dãmbã yãbdame n dat sõngre. Yaa tõnd tẽng dãmbã n bɩ Ibrahim Traoré poorẽ n yagda t'a pa sõng wã tɩ laafɩ wa. Est ce que tõnd n be tẽngã pʋgã, tõnd sãn gat taab nus n na n gom ne naabã pʋ-peelem goam, naabã na n fãaga tẽnga a menga na n yii wogdgo n babs gɛ diis rãmbã? Tõnd sã n gat taab nus n yeel naaba sõng tõnd tɩ laafɩ wa tɩ yaa yĩ yĩng la fo wa la neb sãn be n yeta a tʋʋmdame t'a wag n pa tʋʋmda yaa d n na n kẽ wẽ wa. Fo sãn gome tɩ b yõk fo tɩ nebã yet tɩ yaa sõma sẽn be b tẽng wã n rɩt wã. Yãmb gomdbã fãa yaa neb n be wogdg wã. Kom pa tarba, fuifuy pa tarba, ka pake village rã meng bee be n boaandba n yet tɩ b riga bãmba tɩ b tɩg n be kãrame wã tɩ b ne la b sãn wa yi yaa b yet tɩ naabã tʋmdame fo village rã n be kã wã tɩ sok yaa ba dĩn moktaarame ges village rã n bɩ pa be kã wã kãrame wã la adama sigri rãmb village rãmbã pa rigbe, pa be kãrame wã la pa be wogdg be yɩɩne la. Est ce que bãmba yaa neb n nong tẽnga? Tõnd n zabda meng yaa bãmb village rãmb yĩng la tõnd zabda wa. Donc yaa sẽn dat n yeel yãmba tɩ yel ning pʋgẽ tõnd sẽn be wã y ninka fãa tagse la rɩk sũ-sõngo tags rãmbã sẽn tar paasgã ninka fãa na n nekame. Nebã tẽedame tɩ ya wa b kise naamã a ba solmã bazi rãmb pa tõnd zĩnd ka n gom t'a lo rãmba rãmb gome n yetɩ bãmb tẽ yella fãa wa ta ka rũnnã n basa t'a zĩ t'a yiibe maan yɛl nins menga bãmb da wɩtmã rãmb meng sẽn pa maana tɩ nebã tẽ tɩ ya wala wa b kise naamã, ya wa naamã la pa nonga, ya wa yãmb sẽn kenda raar fãa yãmb nongame t'a yiibe pa maano la pa sɩd wa. Zĩri wa yɩɩda tʋʋma wa, zĩri wã tɩ yɩ tʋʋma m kelgdame n yɩ bas tẽngã mosã tɩ kẽer meng yit n gomd wa b n date ye zib koɛɛ pa tõog tõnd tẽngã wã ka ye, kukud nemd pa wãbd ka ye, bõn-bõn pa maan ka ye, baar pa pakd ka ye tɩ b pag baar dãmba tɩ ye bõn-bõn fo ges. Est ce que yam tɩ tẽng tẽ me woto? Tẽngã sẽn dega yaa dĩinis buud ka tɛka, nin-buiid ka tɛka. Yaa la loa wa n zãag tẽngã n kẽnda la loa sã yetɩ bõn-kãngã pa maande, yaa yẽ n pa maande. Sã yaa fo n pa nonge, fo pa tõe tɩ ra maan ye. Fo dĩinã sã yetɩ fo ra wãb kukud nemdo, ra wãb ye. Modg sõma la fo pa tõe yel nebã taabã tɩ b ra wãb ye. Fo dĩinã sã yetɩ fo pa maand woto, fo ra maan ye. Fo pa tõe tɩ nebã taabã ra maan yẽ saba ye. Neme nebã taaba, fo pa tõe tɩ nebã taabã ra maande. Donc yaa rẽ fãa la tõnd sẽn yeta la tẽng sã wa bas wotone a pa na n sõng tõnd ye. Donc rũndã yibe wa goamã na n tẽka wotone pʋʋsɩ bark kʋsgo la m lem kell n tẽe nebã bala tɩ tõnd nengẽ wã kaane wã tõnd pa yit tɩ tõnd pa tar bũmb vẽenem n na n yi n gome. Tõnd pa yit ka n yagd n dõt neba, tõnd pa yit ka n na n tʋ neba, tõnd pa yit ka n na n legs neb. Fo sãn tar yell vɩʋʋgo la fo sãn mi bũmb n ning fo sẽn baooda pʋ-peelem sãn be be, fo pa tar sẽk n yaa sẽn tʋʋd neb ye. Sẽn tʋʋda ned yaa ned sẽn pa tar sã ne goam saab yaa tʋɩ. Yãmb sã wa yẽ ned sẽn tʋ ned yaa goam sa a soaba pa tar gomd n tõe n lok ye. Gom tõnd n kẽnd rũndã dũniyã yaa gom n leeb taaba, gom n lub n tog n sõng tõndo. Fo me togs woto tɩ mam yi yet fo n togsa parce tɩ mam leoka tɩ tõnd gom n leeb taaba. La gomd sã n wa gome tɩ yã wa yi n tʋ fo gomd saabrã yaa tʋɩ ned sẽn ka tar leok tʋʋdame. La tõnd pa na n yɩ wa nin-bãmb rãmba, tõnd yãa wubri, tõnd pa na n yika tɩ yaa neb tʋɩ neb paoogre, a pa naf tõnd kɔa. La yika n tʋʋd dĩin taoor dãmba, yika n tʋʋd moon naramse, yika n tʋʋd tẽng taoor dãmba. Nebã mi wa yeela ka dɛ tʋʋda iibe, a tʋʋda iibe, tʋʋda iibe. Mam zika wa wai yɩɩda iibe tʋʋd maama mengã m rag n pa tʋʋd meng wa pa sok ned n pa tʋʋd iibe mi maam la iibe pa mi maam, a pa mi mam tiiri, a zɩɩ yã maam, a pa be mam paasẽ wã. Fo na wa be ka tʋʋd ned sẽn pa be fo paasẽ la a pa mi fo non. Iibe pa be mam paasẽ wã. Iibe sã wʋm mam yell sãn pa ned n rɩk n tɩ toagsa iibe meng pa tar sẽka n wat ka sẽn tara iibe meng yɩɩda a wa waka. Donc mam na wa n zika tɩ ned pa wat ka tɩ mam wa zika n tʋʋda. Donc nebã tɩgd n zĩigrã zãna pʋgẽ nine ree lɛnga nine mo wa sãb noa nini zibe maanda ye Alassane Konombo tʋʋda tõnd naaba a kise tẽnga. Hey, ad yaa rãam n tar fo maam, mam pa tʋʋd ned dɛ. Rãam n tar fo ges mam nengã sõma. Mam tar n video rãmba malg n ges mam video rãmba wa sigi. Mam pa wub maam ne robr tɩ mam yit ka tʋʋd neb dɛ. Neb nins m wub ne robra la yãmb yã tɩ nin-kẽems ninse tɩ le place de la nation wẽed nu-poaka woto n tʋʋd neb baram la b reemde pa yaa nin-kẽem teem sẽn na n pelge t'a tɩg n yãs n tʋʋd nebã woto tɩ nebã laade. Tõnd nengẽ wã menga sã na yaa yaa gẽenga, ned zug n kae, yaa ned zug n kae kambã n maan yaa tɩ nin-kẽemba he ra maan ye bii meng rag yã wuud pa maan meng wã kelgdame pa tʋʋd neb dɛ. La nin-kẽem sã n wa tɩ leb neb taoor n maanda woto tɩ nebã tɩ nebã yaa tɩ b laadẽ yaa ka yã nin-kẽem sã n wa lebga woto yaa yelle tõnd pa kẽed yẽ soabã pʋgẽ ye. Wala dẽnd d na n pʋʋs la barka la leb n kõ taab sɛk daad beoog sẽn watẽ tɩ bũmb sã n be n bd rɩk n taas taaba tɩ bũmb ning fãa gill d maanda yaa laafɩ na wa Burkina Faso pa tar sã ne beem ne ned baa yembre nebã yẽ tõe n tara beem ne tõndo bee ne bũmb ning bãmb tagsda ka wa tõnd pa tʋʋde la d na n togsa fo sɩda pĩa fo sãn ka nong sɩda bal bɩ loog sã n data sãn ka dat sɩda bɩ loog sãn wa ka bala sɩda bal n na n nams fo parce que ka wa sẽn loog pĩnd tɩ b rigba yaa laafɩ wa sẽn kao sã n wa n pa tõe fo pa tõe n wa yetɩ nebã yao tags rãmb n kõ fo tɩ fo reeg tags rãmbã n paas fo budget wa as yoko président sã budget wa tɩ fo taka yãbga woto wʋsgo n gõend rɩtẽ la fo wal yet tõnd leo n kõ fo n gaam nebã tɩ n basam salaire basa salaire la budget wa n paasa meng yɩɩda salaire noor koabg wɛ paas yẽ wʋsgo n gõend rɩtẽ. Est ce que ned na wa n basa salaire a yaooda kʋʋna rãmbã ne bõe rãmba ned n pa rɩkd salaire yaa a maanda dépense rãmbã ne bõe et puis tɩ n nobda ned sã n bas salaire yeta namsdame fo na wa bas fo salaire tɩ fo neng pukde hali tɩ b sãn yã fo bala n rɩk fo fot rãmbã yiibã kolg taabã mim tɩ ne wẽnd yõ pa ned n pa tar salaire sãn pa gaango nebã meng wa rɩla tõnd yɩ burki sãn pa tõnd nebã pa tɩ gaab na noor neda wa yeta basa salaire yaool n tar n maan dépense rãmba fo pa zãad zãma la fo yã tɩ ligdã yaa zãad zãma wã fo zaka rãmba fo pa get b yella fo yã tɩ ligdã yaa n get tɩ zaka rãmb yelle fo yã tɩ ligdã yaa n kõt cousin rãmbã ne cousine dãmba la fo kõt fo zaka rãmb tɩ b rɩtẽ parce que lebga président zaka rãmb wã fo bõnda fo n da yaa bõndo capitaine da fo n da rɩk ligd ninga. Est ce que fo ra tõe n sõnga zaka rãmb woto la fo ra tõe n sõnga yapa la fo ra tõe n sõnga kẽem rãmbã ne fo capitaine da ligde la ka wao wɛ capitaine ligd yaa wãna tɩ wa yaa yẽ bala fo tara n yetɩ fo pa le rat ligd tɩ taaba yaa yẽ tɩ fo wall fo zaka rãmb fo sãn tɩ ta be bɩ zaka malg n barika tɩ yaa sõma yaa ligd kãng fo yãa yɛ. Donc yaa woto wɛ donc yaa nebã yel basɩ ra n maan bõn wɩsg menga yaoos menga sõma tɩ yaooda pa namsd Burkina nebã ye fo yen modg n sõng tɩ gɛ diisã sa fo yen yaoos menga sõma la fo yen modg tɩ gɛ diisã sa yaa gɛ dɩ yen namsd Burkina nebã sã n pa re pĩnda nebã meng rãanda pa mi tɩ pa mi président salaire wa a b la rãmda be ka nebã ra pa mi b la salaire nebã ra pa sokda rok rãmb salaire yel sɩngre yaa zabrã waala nebã nin n puk tɩ b sɩng yeela vɩɩsgo bilbil fo a ka président salaire ãn n dagda sokre yaa tõnd n yaooda la fo pa mi wɛ la yãmb wã n wa n basam salaire tɩ fo yaool n nobda.